A afortunada gañadora da campaña de outono da Federación Galega de Comercio tivo ocasión de gastar os 1000 euros no comercio local de Noia. O único requisito era facelo nun só día. Acompañada de representantes de Noia Histórica e da Federación Galega de Comercio, iniciou o seu percorrido na Ferretería García. Acompañando a la premiada Mari Carmen Miguéns de la campaña de otoño de la Federación Gallega de Comercio Merca no teu Comercio Coruna. Fue agraciada en la gala de entrega de los premios que se celebró en Coruña la semana pasada con un premio de 1.000 euros que tiene que canjear durante esta tarde en las tiendas asociadas a Noia Histórica que participaban en la campaña. Carmen Miguéns quixo agradecer este premio que chega no mellor momento para ela, posto que está a piques de mudarse. Case todo o gasto foi destinado a equipar a súa nova casa. Yo los voy a dedicar a comprar cosas para casa porque me voy a mudar en breves, entonces pues todo lo que pueda lo invertiré en eso. Y bueno, quería agradecer a toda esta gente que me está acompañando y a la iniciativa por que me permitió disfrutar de este premio. A noiesa resultou agraciada con este premio que se sorteou nunha gala celebrada a pasada semana entre todos os gañadores dun vale de 200 euros da campaña Merca no teu concello, impulsado pola Federación na provincia da Coruña. Ella les tocaba un 200 euros por una compra hecha en el comercio local y luego en el mismo sitio donde se le hizo, o sea, se hacía entrega de los 200 euros de que le tocaban de premio, se hizo un sorteo en directo de 1.000 euros. En esos 1.000 euros la condición era que había que gastarlos en un día, y el día es hoy.